Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Дворец. Һарай. Дворец спорта. Спорт һарайы. Дворец спорта. Спорт һарайы. Власти города согласовали митинг за отставку Рустема Хамитова у Дворца спорта. Рөстәм Хәмитовтың китеүен талап иткән митинг Спорт һарайы янында үтәсәген ҡала етәкселеге хупланы. Власти города согласовали митинг за отставку Рустема Хамитова у Дворца спорта. Рөстәм Хәмитовтың китеүен талап иткән митинг Спорт һарайы янында үтәсәген ҡала етәкселеге хупланы. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».